Nous ne pouvons pas dire enfin ici et renverser la perspective en regardant derrière. Le sol nous sollicite et l'appétence d'être nous entraîne en avant. C'est alors que peut-être nous reconnaissons qui nous avons été parmi les débris dispersés de notre identité. Ce que nous voulons plus que tout, c'est la relation la plus vive, même quand nous savons qu'elle est incertaine et illusoire. Les mots se détournent de ce qui les excède ou veut les retenir, mais ils veulent correspondre de tout leur brasier fragile à ce qu'ils ne savent pas, mais pressentent par-delà leurs frontières silencieuses. Peut-être toute relation est illusoire, mais il se peut qu'elle soit plus vraie que la séparation. Seul le mot adolescent n'hésite pas, bien qu'il frémisse, et suive nu son chemin sur le tracé de son ombre. Telle est la maturité de la juvénile ardeur, qu'elle ouvre le chemin qui mène aux grandes eaux. Qui écrit n'est jamais seul, dans sa solitude d'ascète. L'espace n'est à personne, l'espace n'est personne. Il est à un seul, mais à un seul en nous tous. Le chanteur module la voix de 1000 voix. Ce qui se meut dans le poème est un domaine de solitude commune, attiré par l'aimant de l'unité latente et haletante. Il nous faut aller au bout d'une ligne solitaire, mais c'est pour revenir ici au point de notre départ, qui sera dès lors un autre début vibrant de voix au timbre unanime. Bien que filtré par l'épaisseur violette de la solitude, nous nous tiendrons alors entre deux rives, entre commencement et fin, et nous serons plus que ce que nous fûmes, ce que nous pourrons être, quoique nous n'en venions à être que le mouvement du nombre. Nous savons bien que tout continuera sans nous. La mort confirme que nous n'étions pas nécessaires, et que la liberté seule ou son invention pourrait nous intégrer à la grande houle roulante de l'univers. Mais ce que nous savons le mieux, c'est la nullité absurde, essentielle, à laquelle le temps est étranger dans son arc irrévocable. Nous ne pouvons assumer l'énigme inexorable de la naissance et de la mort. Ce qu'il nous échoit de bâtir, c'est l'habitation de chaque instant, l'invention du possible, d'un espace de respiration, d'une délicatesse voluptueuse. Nous vivons séparés dans la solitude d'un cercle qui a perdu sa substance réelle et le sang de son imagination. C'est dans ce cercle de chaud que nous inscrivons les signes incertains que le vent doit disséminer à travers les champs de l'oubli. Le poème imagine l'arrangement fortuit de son annulation et avance dans le devenir pour dresser une colonne d'eau qui soit sa nulle victoire sur le non-sens du monde. Impossible ô combien la voix qui chante mais dilate le poumon de l'être et libère les lèvres serrées, parce qu'elle seule saurait être l'ouverture vive à la gloire invulnérable d'un instant absolu. En elle seule, barque et arbre, reptiles et oiseaux peuvent s'unir dans le souffle d'un bonheur instantané, où nous serons au monde ainsi que dans un corps aimé. Mais notre vie se passe au milieu d'éclats de chaos ou dans la violence du vide, et les choses nous apparaissent dans leur excès absurde et arbitraire. Où sont humilité, sagesse et clairvoyance, ou la maturité de l'obscure vigueur? Ce que nous écrivons est fiction entre vertige et nausée. Mais vertige et nausée persistent, irréfutables, assaillants, et nous nous sentons sans défense en notre dispersion confuse, bombardés par les cris et les huées obscènes qui violent le silence des arbres et la transparence de l'air. Les hommes d'autrefois dansaient avec les dieux, et le monde faisait une sphère d'azur. Mais le monde aujourd'hui, qu'est-il, puisqu'il n'est plus un tout, en quoi la vie était cantique de la plus vive unité? Mais le poète apprête sa table toute blanche pour quelques invités, pour d'inespérés visiteurs. Les formes, les couleurs alors y prennent vie, comme si scintillait dedans le sang des astres. La main qui se donne à la main de ce qui n'est pas encore là transmet le feu millénaire, qui est à tous ceux qui viendront à le boire aussi dans un vin précieux. Et dans ce cercle blanc vogue la barque solitaire qui illumine les mots sur sa proue empourprée. Ligne après ligne, ils font un astre primitif.